Kuri Kigali Pele Stadium hamaze kurangira ikiganiro n'itangazamakuru hagati y'abatoza bombi, haba ku mutoza w'ikipe ya Vipers ndetse n'abakapiteni, ndetse ku mikino izaba ku munsi w'ejo irangira mu itsinda rya mbere. Ni imikino ikomeye, by'umwihariko ndaza kugaruka ku kiganiro n'itangazamakuru cyakozwe kuri ekipe ya APR FC, ubwo birumvikana hagati ya Taleb ndetse na Sheikh Jibril Watara, kapiteni w'ikipe ya APR FC, aho yatangaje byinshi bigiye bitandukanye, by'umwihariko harimo guhamagara abakunzi b'ikipe ya APR FC ku munsi w'ejo yuko bagomba kuza babukereye muri stade Amahoro, n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye byavugiye muri iki kiganiro n'itangazamakuru, byose turaza kugenda tubigarukaho neza gatanu kuri gatanu. Gwaye ikaze rero, reka nizere ko wamaze kuba wakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana neza gatanu kuri gatanu. Niba ari n'ubwa mbere tubanye, ibuka gukora subscribe ukande no kunzogera kugira ngo ujye uba umwe mu ba mbere ibiganiro byacu bigenda bigeraho neza muri rusange. APR FC ifite umukino ukomeye ku munsi w'ejo, umukino bazakinamo n'ikipe ya Vipers, ariko mbere yuko ngira byinshi nkuvugaho, ndagira ngo tujyane mu kiganiro n'itangazamakuru kimaze kurangira, kuko ni ikiganiro n'itangazamakuru cyabahaye kare cyane, kubera ko ni imikino ya nyuma. Amakipe yombi afite imyitozo nyuma ya saa sita, by'umwihariko nk'ikipe ya APR FC byavugaga yuko igomba kuza gukorera imyitozo ya nyuma kuri mu kibuga cya stade Amahoro, ari nabwo ndibuze kujyayo nkaza kureba imyitozo uko imeze, kugira ngo nze kuba bahereza update z'abasore uburyo bahagaze neza gatanu kuri gatanu. Ni ikiganiro n'itangazamakuru gitegura imikino ya nyuma, niyo mpamvu ibiganiro byose n'itangazamakuru byabaye hakiri kare cyane, haba ku mukino uzaba uhuza ikipe ya Grande Republique izaba ikina n'ikipe ya Gor Mahia, ndetse na APR FC izaba ikina n'ikipe ya Vipers, kubera ko abazakina umukino wa APR FC ndetse na Vipers nabo babanje mu cyumba cy'itangazamakuru kiberamo ikiganiro n'itangazamakuru, aribo bamanza kuba baganiriza abakinnyi. Ikipe ya APR FC ejo kuri stade Amahoro, umutoza yagerageje byinshi agenda atangaza, gusa ikintu cya mbere yavuze yuko umukino w'ejo ari umukino bagomba gutsinda, ndetse binashoboka cyane yuko bagomba kuba bahita banagera muri round ikurikira, kubera ko barizera ko umukino w'ejo baramutse bawutsinze bakagira n'ibyo bitego byinshi batsinda, yuko byahita bibafasha kuba bakwikarifiya nka best losers. Ariko nanone ikipe ya APR FC, Sheikh Jibril Watara, kapiteni, we yatangaje ko nta kindi asaba usibye guhamagara abakunzi b'ikipe ya APR FC niyo nka, akababwira ko bagomba kuza gushyigikira ikipe yabo, ndetse yanatanze agastori gato avuga ko umupira w'amaguru umeze nka mariage, iyo ukimara gukora ubukwe n'umugeni, cyangwa se iyo ukimara gukora ubukwe ntabwo iminsi yose ihora ari uburyohe, bimwe bigenda nabi, indi minsi ikaba yagenda neza. Ariko kandi yavuze yuko icyo yakwizeza abakunzi b'ikipe ya APR FC nuko ku munsi w'ejo bagomba gukora iyo bwabaga, bakaba batsinda iriya kipe ya Vipers kuri ubu ngubu iyoboye itsinda rya Sekafa Kagame Cup, itsinda rya mbere cyangwa se Group A. APR FC Sheikh Jibril Watara yakomeje kuvuga ko ku munsi w'ejo nta kindi biteguye ni intsinzi, ndetse avuga ko no ku bakinnyi nabo ntabwo bishimye, barabizi neza ko bakoze amakosa ku mukino wa mbere, nabyo birimo birakomeza kuba byabashyira mu mibare itari myiza kugeza ubu ngubu, ndetse abwira abafana yuko ikintu cya mbere cyabafasha nuko ku munsi w'ejo baza bakabashyigikira. Gusa yanatangaje ko nubwo batameze neza, cyangwa se nubwo batishimye abakinnyi muri rusange, ariko bameze neza mu buryo bwo kuba baperforminga ndetse bagatanga ibishoboka byose ku munsi w'ejo, bakaba bafasha ikipe ya APR FC kuba bareba niba batasesererwa muri Sekafa Kagame Cup, ndetse bo bagakora ibyabo bagatsinda umukino, ubundi bakaza gutegereza icyo imibare izabivuga. Bageze kuri Taleb nawe nk'uko nayo mbivuze mu kanya, nawe nta kindi yavugaga ko gutsinda uyu mukino it's a must, cyangwa se ni ingenzi cyane, birashoboka cyane, kandi ko avuga ko we baramutse batsinze uno mukino nta kindi, nawe nk'uko yabivuze, nta kindi bagomba gutegereza, n'ubundi ni ugutegereza niba imibare ishobora kuba yabagira best losers, cyangwa se niba bashobora kuba basohoka bayoboye itsinda, mu gihe yuko nanabonye na ku ruhande rwa Grande Republique nabo bavuga ko bagomba gutsinda ikipe ya Gor Mahia, kugira ngo nabo ntabwo bashaka gusoza irushanwa batagize ikipe nimwe batsinda. Mu gihe baba batsinze ikipe ya Gor Mahia, APR FC igatsinda Vipers, birumvikana ko APR FC ishobora kuba noneho amahirwe yaba amaze kuba yaba menshi cyane, haba muri iri tsinda rya mbere, ndetse binavuga yuko binagaragara ko ikipe ya APR FC iramutse itsinze Vipers ibitego byinshi cyane, ndetse ikipe ya Gor Mahia
ikaba yatakaza uyu mukino byahita amahirwe cyane ikipe ya APR FC yuko bishoboka yuko yanasohoka iyoboye itsinda. Ni byinshi byavugiwemo, ahubwo ndagira ngo tubiveho, ahubwo tuhite twinjira muri ikipe ya APR FC. Ese hari umwuka ki? Ikintu cya mbere cyo ugomba kumenya nuko ikipe ya APR FC icyo bazi kuva ku bakinnyi kugera hejuru, barabizi neza ko umukino w'ejo ariwo ugomba guhitamo niba ikipe ya APR FC igomba kuguma mu irushanwa cyangwa se igasezererwa. Barabizi neza ko bakoze amakosa ku mukino wa mbere, ndetse ko abakinnyi bo ubwabo babyiyegereje umutima, barashaka kuba bashimisha abakunzi b'ikipe ya APR FC, bakaba babahereza impamba mu buryo bwo kwiyunga n'abafana, kubera ko barabizi neza ko ku mukino wa Grade de Republique basabwaga gutsinda ibitego biri hejuru ya 4, ariko ntabwo babikoze, ahubwo bisa nkaho bakuyemo ikinyuranyo cy'ibitego bibiri, kuko batsinze ibitego 3 binjizwa igitego kimwe. Ubwo n'ubundi basa nkaho bakuyeho umwenda w'ibitego bigera kuri 2, bwasigamo ibitego 3. Barabizi ko umukino w'ejo ari umukino uzaba ukomeye, umukino uzabera muri Stade Amahoro, ari nacyo cyiza cyane kubera ko ikipe ya Vipers ni imwe mu makipe atamenyereye gukina ku bibuga by'ubwatsi cyane, ni amakipe amenyereye kuri tapi cyane. Ari nacyo kintu bamwe mu bantu bavuga ko gashobora kuba ari kamwe mu tuntu gashobora kuba kafasha ikipe ya APR FC, yakiyongeraho iyo ambiance y'abafana b'ikipe ya APR FC bagomba kuzajya kuyishigikira, akaba ari cyo kintu cya mbere ubona ko kiri mu mitwe y'abantu. Ikindi cya kabiri, ikipe ya APR FC irabizi neza ko amakosa yose yakoze ashobora kubabarirwa, cyangwa se n'abakunzi bawe bashobora kuyibabarira mu gihe yaba igeze muri kimwe cya kabiri, mu gihe yaba itsinze no mukino, mu gihe yaba ikoze total dominance. Gusa hari n'ibindi byinshi biba bigenda bivugwa, havuga yuko umutoza Taleb bitewe n'abakinnyi atari afite, cyangwa se bitewe n'uburyo yari ramfroje lineup ashobora no kongera akabikora, tukabona hari abakinnyi bamwe na bamwe bavuye muri 18 ndetse bakava no muri 11, tukabona ikipe ya APR FC irahindutse cyane, ahubwo tukabona ikipe ya APR FC imbere ya Vipers yongeye kuba APR FC ijyana ikoresheje attack, cyangwa se iri gukina umupira wataka cyane nka APR FC twabonye mu gice cya mbere ikina n'ikipe ya Grade Republicaine. Byinshi byagiye bitangazwa n'undi mu kiganiro n'itangazamakuru, ariko ikintu cya mbere ugomba gusigarana nuko umukino w'ejo ikipe ya APR FC igomba gukora iyo bwabaga igatsindura mukino. Ikindi cya kabiri nuko kuva ku mutoza kugera ku mukinnyi wo hasi, babakinnyi bazamutse mu ntari, bose barabizi ko intego nta yindi ari ugutsinda umukino, ubundi kandi bagatsinda bakomveka, bagatsinda ibitego byinshi, kubera ko n'ubundi umutoza Taleb we nta kindi ahurizo, avuga yuko n'ubundi we yagize igihe gito cyo kwitegura iyi Sekafa Kagame Cup, kubera ko atangaza ko ubundi iyi Sekafa Kagame Cup iza kumereza nk'igihe cy'ukwezi kuzuye ko kwitegura hagati y'iminsi 30 n'iminsi 40, yuko abantu mwaribe muri kubona APR FC itandukanye niyo muri kubona maginga aya ngaya. Ubwo byose ni ukubihanga amaso tukareba ese ni umutoza Taleb udashoboye, cyangwa se nk'uko we abivuga ikipe bayimuha, ikipe Sekafa Kagame Cup yatangiye ataratangira kuba yasoza ikijyanye n'imyitozo, cyangwa se atarategura abakinnyi n'imikino mu buryo bwiza. Ubwo byose ni ugukomeza tukabihanga amaso. Gusa weho icyo nkubwira, kora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana neza 5 kuri 5, tuzajya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye, by'umwihariko amakuru aremereye avuga kuri ekipe ya APR FC. naho ubundi nge ni Ebo Fabrice ni The Sport Move, reka tuzasubira utaha. Ciao ciao.